Бон ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд! Ӕвӕццӕгӕн, ацы арфӕ ныртӕккӕйӕ актуалондӕр никуы уыд. Диссагом нӕ кӕсы, апрелы мит кӕй уары, уӕлдӕфы температурӕ та ноль градусмӕ кӕй фӕхӕстӕг, уый. Афтӕмӕй канд нӕ республикӕмӕ нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы бирӕ регионтӕм зымӕг фӕстӕмӕ рӕстӕгмӕ рыздӕхт. Ахӕм ивддзинӕдты аххосаг у, цӕгат-ныгуылынӕй цы тыхджын атмосферон фронт цӕуы, уыдон. Семӕ хӕссынц уазал уӕлдӕф, сайынц тыхджын дымгӕ ӕмӕ бирӕ уарынтӕ. Боныхъӕд зынгӕ февзӕрдӕр Краснодары крайы, Ростовы, Волгограды областтӕ, Республикӕ Тыва ӕмӕ Хакасийы, Новосибирскы область ӕмӕ Алтайы крайы, Оренбург ӕмӕ Удмуртийы, Башкортостаны, Карелийы, Мурманск ӕмӕ Калининграды областы. Синоптиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм фӕзындтӕ апрелы тынг арӕх нӕ вӕййынц. Уыдон къуылымпы кӕнынц ӕрвылбоны цард, транспорты куыст ӕмӕ фӕндӕгтыл ӕдасдзинад. Афтӕ Бон раздӕр дагестайнаг хъӕу Шайтли фӕци зӕйы бын. Миты уацары бахаудысты мад ӕмӕ йӕ авдаздзыд сывӕллон. Бонахаст ирвӕзынгӕнджыты къуылымпы кодта, фӕлӕ сӕ аст сахаты фӕстӕ скъахтой. Сывӕллонӕн ницы уыд, фӕлӕ мад, хъыгагӕн, фӕмард. Нӕ республикӕйы та Мызурмӕ хӕстӕг туннелы сӕрмӕ ратыдта къӕдзӕхы фахс. Адӕмӕй йӕ быны ничи фӕци амондӕн. Уымӕй раздӕр Дайраны комы фӕндаг ӕрцыд ӕхгӕд. Уӕзласӕн хӕдтулгӕты шофыртӕн дзы скодтой сӕхи кӕм хъарм кӕной ӕмӕ тӕвдхӕринаг кӕм бахӕрой, ахӕм бынат. Ӕнӕнхъӕлӕджы уазӕлттӕ къуылымпы кӕнынц зӕхкусджыты дӕр, ӕмӕ ацы темӕ уыдзӕн нӕ дзуринӕгты иу хай. Фӕлӕ нӕм ис ӕхсызгон ӕмӕ раппӕлинаг хъуыддаг дӕр. Афтӕ ӕрӕджы Уфайы Олимпиадӕйӕ не мзӕххон скъоладзаутӕ сыздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй, ӕмӕ уый тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Куыд загътам, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрцӕуы ӕрдзон фӕзындтӕ, тӕссаг сты хъӕууон хӕдзарадӕн. Синоптикты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ уӕлдӕфы температурӕ ӕрхаудзӕн ӕртӕ градусы онг уазалмӕ. Уый азарӕй мӕры уӕлцъарӕн тӕссаг у ныссӕлынӕй, ӕмӕ уӕд хъыгдард баййафдзысты хъӕууон хӕдзарады культуртӕ. Цы уавӕры сты фӕзыгӕндтӕ ӕмӕ уалдзыгон куыстытӕ уарынты аххосӕй къуылымпы кӕнынц ӕви нӕ, уый тыххӕй ныхас кӕнӕм Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игоримӕ. Де зӕр хорз. Кӕй зӕрый хорзӕхӕд? Игорь, ӕцӕгӕйдӕр ды дӕхӕдӕг зӕххы куыст рагӕй кӕныс, зоныс ацы куыст, ӕмӕ ма зӕгъ, искуы уыдис ӕмӕ хуымгӕнӕны мӕй хуым ма кӕной? Лада, мӕнӕ ӕртӕккӕ цы рӕстӕджытӕ цӕуы, уазал, мит уары, абон мӕнӕ эфирмӕ куыстӕндтӕ ӕдде мит уары, фӕлтӕр зӕхкусджытӕ ӕрӕмбырд кодтой удобренитӕ, соляркӕ, средства защиты растений цӕттӕ сты кусынмӕ. Абоны онг хъуамӕ мах уалдзыгон быдыры байтауӕм 110 000 гектары бӕрц. Абоны байтыдтаиккат хъуамӕ, нӕ? Нӕ, нӕ, хъуамӕ байтауӕм нӕ хъӕн афӕдзмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ байтыдтам 4000 гектары уалдзгӕдтӕй. Науи та ӕртӕккӕ нӕ бон у байтауын 110 000-ы. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр уырны, цӕмӕй мӕнӕ ацы мит чи у, уазӕлттӕ цӕуы, къӕвда уары, фӕлӕ ӕвзӕр рӕстӕг бирӕ нӕ фӕхӕссы. Уырны мӕ, йӕ риу раздӕр хистӕртимӕ куы дзырдтон, бынтон ӕрыгон зӕхкусӕг куы уыдтӕн, уӕд-иу дзырдтой, уыдис-иу ахӕм рӕстӕджытӕ, раййӕфтой-иу. Фӕлӕ уӕддӕр раивынц хурӕй, рӕсугъд зӕххӕй, ӕмӕ мӕ уырны, ма нӕ уалдзӕгон куысттӕ дзӕбӕхӕй кӕй бакӕндзыстӕм. Фыдбон дам бирӕ Тӕрсын ницӕмӕй хъӕуы. Фыдбон, фыдрӕстӕг бирӕ нӕ хӕссы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕртӕккӕ цӕттӕ стӕм, афтӕ кӕсы нӕ, фӕлӕ зонын, цӕттӕ стӕм алцӕмӕй дӕр, фӕлӕ ӕрдзон хъуыддаджы тыххӕй дӕр, мӕнӕ гидромет чи кӕй хонынц, уый, уыдон раздӕр дӕр ӕй зыдтам, гыццыл раздӕр афтӕ уыдзӕнис. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕхор бонтӕ кӕна, фӕрӕсугъд бонтӕ кӕна ӕмӕ нӕ куыст бакӕндзыстӕм. Мӕ зӕгъ-ма, куыд зӕгъынц синоптиктӕ, ӕртӕ градусы уазал онг, ома уыдзӕнис ӕмӕ мӕрӕн йӕ уӕлцъар гӕнӕн ис мӕ ныссӕлдзӕн, уӕд тӕссаг нӕу уалдзыгӕндтӕн, фӕзгӕндтӕн, кӕцытӕ ныронг ссыдысты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕртӕ уидӕгтӕ чи сты, мах ӕртӕккӕ нӕ управлени чи у, хъӕууонхӕдзарадон управлени, уыдонимӕ нӕ специалисттимӕ, стӕй нӕхи министерствойы специалисттимӕ уыдыстӕм, федтам нӕ зымӕгӕттӕ ӕмӕ сты хорз уавӕры. Ер куы дзурӕм, уӕд иттӕг хорз уавӕры сты иу 80 проценты бӕрц. Ома ӕртӕккӕ кусени, фаза кусени кӕй хонынц, уый дарддӕр рӕзын райдыдтой ӕмӕ уидаг ныффидар и. Мах уырны ӕмӕ зымӕгӕттӕн хъуамӕ ма суа. Ома зымӕгӕндтӕн зымӕджы мит хорз у, фӕлӕ цафон та? Ацафон та сын тынг хорз нӕ уый тыххӕй кӕй хонынц вегетаци, йӕ активный фазӕмӕ бацыдис, цӕуы, ӕмӕ уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уазӕлттӕ, мит, уыдон хъыгдарынц ӕй. Фӕлӕ йӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, йӕ уидаг йӕ бынаты куы уа, стӕй йӕ растени чи уа, Олезы чи зӕххы уӕлцъар, уый дӕр фидар у тӕккӕ. Мӕнӕ уырны, хъуамӕ хорзӕй ацӕуой. Ӕрнамис мӕнӕ Дыгуры районӕй кадртӕ, уынӕм ӕй уым зӕххыл мит тайгӕ дӕр не скодта. Ӕмӕ ахӕм уавӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй мӕр йӕхимӕ ӕрцӕуа. Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕмӕнгӕй, фӕлӕ уынӕнӕй уыдыстӕм дзы мах уыцы Дыгур район дӕр, Ӕрӕфы районы дӕр, Пригородный районы дӕр, федтам сӕ быдыртӕ дӕр, ӕрзылдыстӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ис цы мит, ранӕй-рӕтты рауарыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ницы пайда йын у. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у, стӕй нӕ специалисттӕм гӕсгӕ, нӕ мненимӕ гӕсгӕ хъуамӕ ма суа зымӕгӕттӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз уыдзысты ӕмӕ Хормӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Пъланмӕ гӕсгӕ загътай, ацы бонмӕ хъуамӕ 10 000 гектары ӕви цал мин? 4000 гектары байтыдтам, 110 000 та хъуамӕ байтауӕм уалдзыгӕттӕ. Ӕмӕ уыцы 110 000 кӕцы мгъуыдмӕ хъуамӕ фӕуой тыд? Уыдон хъуамӕ фӕуӕм кӕронмӕ куы ранымайӕм агротехнический сроктӕ кӕй хонынц, уыдон хъуамӕ фӕуӕм тыд, зӕгъӕм, фыццӕгӕм маймӕ, кӕнӕ та фарстӕм маймӕ. Фыццаг-иу раздӕр Советон Цӕдис куы уыди, уӕд тыд фестӕм, райдтам-иу апрелы, республикӕ райдта апрелы та ӕмӕ-иу дӕсӕм маймӕ, фарстӕм маймӕ тыд фесты зӕххытӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ уӕхӕдӕгӕй куыд зонут, Лада, афтӕмӕй климат дӕр ивы, мӕнӕ дӕхӕдӕгӕй тынг расагътай, дӕ бон гыццыл раздӕр мит апрелы уары, уый куыддӕр нахуыр хабар у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг дӕр алцӕмӕ дӕр ахуыр кӕны, цӕттӕ кӕны, сахуыр вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ йедтӕ чи сты, нӕ культурӕтӕ, уыдон дӕр куыддӕр уырыссагой куыд фӕзӕгъынц, адаптируются к условиям климата. Мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр хорз уыдзӕн. Нӕ сельхозинститутимӕ ныхас кодтам ректоримӕ Гогаты Олегимӕ. Уыдон дӕр ацыдысты быдыртӕм, ӕрзылдысты Михайловский институт. Уыдон дӕр, ну, о, хорз ын нӕу, мит кӕй уаруй, уазал кӕй кӕнуй. Фӕлӕ нӕ уырны, хъуамӕ нӕ зымӕгӕттӕ сдзӕбӕх уой. Уӕвгӕ, климат ивы дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, нӕ? Ер уый хынцгӕйӕ нӕ хъӕуы ӕркӕсын, цӕмӕй ӕндӕр культуртӕм рахизӕм ӕмӕ ӕндӕр хуызы райдайӕм тауын. Стӕй дӕргъвӕтиндӕр кӕны хуымгӕнӕн рӕстӕг. Афтӕ ӕрвыл аз куы акӕсӕм, уӕд фарон дӕр уарынтӕ хъыгдардтой ӕмӕ та фӕдӕргъвӕтиндӕр ис рӕстӕг. Ну, кӕсӕм ӕмӕ Кӕнӕ ног хабӕрттӕ мыггӕгтӕм ӕркӕсын. Фарон дӕр, ӕндӕр аз дӕр уалдзӕджы кӕдфӕндӕр фӕуары, тынг къӕвдатӕ ӕмӕ нӕ фӕуадзы кусын. Цӕмӕн, нӕ зонӕм. Фӕлӕ уый фӕстӕ та сӕрды къӕвда куы фӕхъӕуы, цӕмӕй цы нӕмыг байтыдтам, уымӕн дон уа, уӕд та уаргӕ нал фӕкӕны. Ахӕм цыдӕр диссаджы. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, чи зоны, ӕмӕ синоптиктимӕ ӕркӕсын хъӕуы боны ахасты уавӕртӕм ӕмӕ цыдӕр аивын куысты мидӕг, мыггӕгты хуыз аивын, кӕннод та культуртӕн сӕхи баивын ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕм рахизын. Ууыл куыст цӕуы ӕртӕккӕ нӕ научный институттӕ чи сты, уыдонимӕ дӕр, Мӕскуыимӕ дӕр, Минсельхозимӕ дӕр, алы бон дӕр уыдон махимӕ ӕнгом кусынц телефонӕй дӕр, ВКС кӕй хонӕм, уымӕй дӕр, ӕмӕ автономийы хибар ныууагътой, цы уӕ фӕнды, уый кӕнут. Мӕскуыйы Министерство сельского хозяйства кӕй хонынц, уый Лут Оксана Николаевна, мӕнӕ ӕртӕккӕ эфир стӕм ӕмӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, тынг ӕххуыс кӕны нӕ республикӕйӕн йӕ цӕст дарын. Йӕ цӕст дары хъӕууон хӕдзарадмӕ, фос дарынмӕ, быдыры куыст чи кӕны, уыдонмӕ. Ӕмӕ цы командӕ ӕрӕмбырд кодта Уӕрӕсе, уыдон Минсельхозӕй зӕгъӕм, Уӕрӕсе, ам нӕхи Минсельхозӕй научно-исследовательский институтты ӕрӕджы мӕнӕ уыди Воронежӕй хъӕууонхӕдзарадон институты ректор, доктор наук Мирослава Васильевна Скрынникова, зӕгъгӕ, ахӕм, ӕмӕ уыимӕ дӕр ӕрзылдыстӕм быдыртыл. Федта сӕ, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, зӕрдӕ нын бавӕрдта, ма тӕрсут, алцыдӕр уыдзӕнис хорз. Игорь, ногӕй та рахизӕм климатон уавӕрмӕ, ӕрдзы гӕнӕнтӕм ӕмӕ, зӕгъӕм, афтӕ куы ахӕсса, уӕд уымӕй тӕссаг у ӕмӕ цы снысан кодтат, ома фермертӕ куы нӕ ахӕссой ӕмӕ цы 100 000-ӕй фылдӕр загътай гектары байтаудзысты уалдзыгӕндтӕ, уыдон къаддӕр рауайдзысты? Ӕз мӕнӕ ацы куыстмӕ гӕсгӕ фарон ӕндӕр аз уый размӕ нӕ хъӕзныгдзинад Ирыстонӕн у йӕ адӕмӕй. Ӕмӕ мӕ уырны, мӕнӕ кусӕг адӕм, колхозты, быдырты, зӕронд куыд дзырдтой, афтӕ нӕ фермертӕ, цыдӕриддӕр нӕ размӕ хӕстӕ сӕвӕрдтам, уый ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕнис. Уырнын а зонын ӕй. Ӕрдзы уавӕртӕ куы нӕ уадзой, уӕддӕр нӕ? Ныртӕккӕ ӕрдзы уавӕртӕ нӕ уадзынц, уӕд мӕнӕ сроктӕ кӕй хонынц, иронау уыдон могут сместиться, гыццыл фӕстӕдӕр ма цӕуысты, фӕлӕ уӕддӕр нӕ куыст хъуамӕ мах ӕнӕмӕнгӕй бакӕнӕм. Уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Продовольственная безопасность кӕй хонынц, уый хынцгӕ та. О, уымӕ гӕсгӕ дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй, продовольственный безопасности тыххӕй та ма афтӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ ӕртӕккӕ райдыдтой кусын ног технологитӕ. Агротехнический культурӕтӕн дӕр, науи дӕр, кӕддӕр иу ведон ӕрхӕссон дӕнцӕг ахӕм. Зӕгъӕм, космосӕй ӕртӕккӕ мӕнӕ агротехнический службӕ чи у, агрохимический службӕ бон йӕ бон у анализтӕ кӕнын зӕххӕн. Ӕмӕ скодтой анализ, скодтой ӕмӕ дын ӕй радзырдтой, йӕ хӕрзхъӕддзинад куыд у, цас ис азот, фосфор, кали. Фӕлӕ ӕртӕккӕ космосӕй спутник уыны зӕххы бын ӕртӕ метры бынмӕ дуртӕй цы ис, уый. Ӕртӕккӕ нӕ фӕнды мӕнӕ Балтикӕ чи у, стыр компани. Уым кусы не мзӕххон Болоев Таймураз уеппӕт зонут мӕ цы фӕнды Ирыстоны ардгӕй ацӕугӕ у, уырдӕм Питеры цӕры, мӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны хуымӕллӕджы куыст кӕной, уый на промышленной основе. Тынг интересный проект у. Бакастыстӕм ӕм, федтам ӕй, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ зӕххыл, нӕ гыццыл Ирыстоны уыцы дынджыр проект сырӕза ӕмӕ размӕ цӕуа. Уый хорз хъуыддаг у. Амондджын ӕмӕ рӕсугъдӕй. Уый хорз хъуыддаг у, ӕнӕмӕнг стӕй хъӕугӕ. Ӕмӕ кӕд нӕ къухы бафта, уӕд ӕй мӕнӕ ам теленунад дӕр радзурдзынӕ. Фӕлӕ загътай, ахӕм гӕнӕнтӕ ис, ӕмӕ космосӕй фенӕн. Нӕ республикӕйы ныронг ахӕм фӕлтӕрддзинад уыдис ӕви нырма хъуыды у? Уыцы фӕлтӕрддзинад райдыдта кусынмӕ мӕ гӕсгӕ иу афӕдзы размӕ. Махмӕ куы рбахӕццӕ ис министрадмӕ, уыл рацыди иу афӕдз. Мӕ мӕм фыццаг ер мӕхӕдӕг агроном дӕн, фӕкуыстон, зӕххы куыст фӕкодтон, анализтӕ дӕр тынг бирӕ фӕкодтам. Фӕлӕ куы рбадзырдтой мӕн афтӕ зӕгъынц, фӕнды дам ӕмӕ цӕмӕй цыдӕриддӕр ӕм зӕххытӕй уыдон космосӕй уынӕм, ӕмӕ ма ну, зыдтон ӕй, космосӕй уынӕн и зӕххы уӕлцъар цы и, фӕлӕ зӕххы бын цытӕ ис, 5 метры бынмӕ, уый ну, диссаг у цӕгӕйдӕр. Ӕмӕ Федтой сӕ? Цы хатдзӕгтӕ скодтой? Уыдон федтой, Ермынацы Балтикӕ чи у, нӕ уыдоны фӕнды, цӕмӕй хуымӕллӕг ам зайын кӕной. Ну, Таймуразы фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, Боллоты. Уый тыххӕй ма нӕхи ӕмзӕххон. Уымӕн цавӕр мӕр хъуамӕ Уымӕн хъӕуы рӕуӕг, рӕуӕг хъуамӕ мӕр, мӕ дзы бынӕй, зӕххы бын ӕртӕ-цыппар метры бынмӕ горизонт хуыйны, нӕ? Уым хъуамӕ дур ма уа. Ма ис ахӕм зӕххытӕ? Агурынц космосы. Чи зоны, уым уидаг хъуамӕ зӕххы ӕнцонӕй ацӕуа ӕмӕ бынӕй дон ӕмӕ йӕхицӕн хӕринагӕй хонынц, элементы питания уыдон хъуамӕ ссара. Ӕнӕуи та мӕнӕ куыддӕр хурбонтӕ уой, кастӕн синоптикты бӕрӕггӕнӕнтӕм, райсом иннӕ бон хъуамӕ Хуыцауы фӕндӕй хурбонтӕ ракӕной, нӕ? Уӕд фыццаджыдӕр цавӕр куыст бакӕндзыстут, цавӕр культуртӕ хъӕудзӕн байтауын? Ӕртӕккӕ Ӕви иуылдӕр иумӕ чи цы куыст кӕны, уымӕ бавналдзысты? Ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ӕртӕккӕ нӕм садоводство кӕй хонынц уырыссагау дыргъдӕттӕ, уыдон сты 5000 гектармӕ ввахс. Гыццыл къаддӕр 5000 гектары. Ӕмӕ ӕртӕккӕ цӕуы апрелени кӕй хонынц уырыссагау йӕ уый. Ӕрӕджы уыдыстӕм мӕнӕ аразмӕ къуырийы Кировский районы бацыдыстӕм Дегустамӕ, Рима Мухтаровна хӕдзарады сӕргълӕууӕг у. Ӕмӕ ахӕм диссаджы дыргъдӕттӕ скодтой. Мӕ диссаг. Афтӕ сӕм кӕсай дидинӕг калынц иууылдӕр. Ӕмӕ цӕмӕй опылени хорз ацӕуа ӕмӕ хӕрзхъӕд уа дыргътӕ, кӕрдотӕ, фӕткъуытӕ, чылауитӕ, уый тыххӕй хъӕуы бындзытӕ, мыдыбындзытӕ. Уыдон та сӕ къӕхтыл ахӕссынц пыльца ӕмӕ ну, кусынц. Ӕмӕ баныхас кодтам, феххуыс сын кодтам, ӕрбакодтой Персатӕй Артур хуыйны иу лӕппу, 122 семьяйӕм бындзытӕ ӕрбакодта сӕ, фӕлӕ хъыгагӕн къӕвда уары. Йӕ уыдон куы нӕ уой ӕртӕккӕ вегетацийӕн та йӕхи период опылениен, йӕхи рӕстӕгӕн и. Йӕ уыцы рӕстӕджы хъӕуы бындзытӕ дӕр хъуамӕ кусой, дымгӕйы руаджы дӕр, науи дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы Хуыцау нын ахӕм хуыз бакӕнӕд, ӕмӕ къӕвдатӕ ӕрлӕууой, хур кӕсын райдайа, мӕнӕ дыргъдӕттӕ сыгъдӕгӕй, амондджынӕй хорз дыргъ куыд радтой, нӕ Ирыстонӕн, нӕ Уӕрӕсейӕн ахӕм арфӕ сын кӕнын. Картоф ӕмӕ ӕндӕр хоры культуртӕ та кӕд Картофыл Стӕй картофӕн афтӕ нӕ дзырдтой, йӕ фӕзуат фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы нӕ республикӕйы Афтӕ фӕфылдӕр. ӕмбӕлы. Ну, ӕртӕккӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ хъыгагӕн 1000 тонны хъӕуы мыггагӕн картофӕн. Мӕнӕ ӕртӕккӕ ардӕм куы цыдтӕн, уӕд нӕ министерствойы уыцы куыстыл архайдтам. Фӕлӕ ӕртӕккӕ цы ног ӕгъдӕуттӕ райдыдта цӕуын, низтӕ дӕр дзы и картофы дӕр, цыдӕр хабӕрттӕ дзы ис ӕмӕ картофы иу зӕххыл арӕх кӕнӕн нӕй. Ну, фондз Куыд нартхор афтӕ. Куыд нартхор афтӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕнӕ ӕртӕккӕ мӕ фӕнды зӕгъын бузныг Битарты лӕппуйӕн Вячеслав Зелимханчӕн, стӕй Фатагрен, Баварен, иннӕ регионтимӕ кусын райдыдтой. Ӕмӕ ам бакӕнӕн цы нахторӕн картофӕн нӕй, уыдон уыцы картоф кӕнынц иннӕ регионты. Цӕй тыххӕй? Цӕмӕй зӕхх уа сыгъдӕг, низтӕ дзы ма уа, ӕмӕ стыр куыст цӕуы уый тыххӕй дӕр. Уе ппӕт дӕр ӕй зонут, ӕртӕккӕ Джызӕлы хъӕуы уартӕ йӕ кӕрон арӕзт ӕрцыди лаборатори. Лаборатори. Уый та у абон Уӕрӕсейы куы райсӕм кӕнӕ зӕххы цъарыл ӕппӕты хуыздӕр лабораторитӕй иу. Хатырӕй, Лада. Ӕмӕ кӕд 20% загъта Бавари мӕнӕ ӕххӕст кӕнӕм мыггагӕй, уӕд абон 22 процентӕй уӕлӕмӕ ӕххӕст кӕнынц Уӕрӕсейы потребность в семенном материале мыггаг хъӕумӕй. Ӕмӕ та ӕрдзон уавӕртӕ хынцгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хорз уаид, цӕмӕй хъӕрмуӕтты куыстмӕ дӕр рахизӕм, уый тыххӕй ӕмӕ хъӕрмуӕтты ӕфтиаг хӕсдзысты. Теплицӕты тыххӕй зӕгъыс? Теплицӕты тыххӕй та мӕ фӕнды зӕгъын, ӕртӕккӕ ис нӕм инвестор, кӕцы сарӕзта мӕнӕ уе ппӕт дӕр зонут Ногиры фӕзилӕны 22 гектары, фӕлӕ хъуамӕ 30 гектары. Абон бон уже ӕрӕмбырд кодтой пъамидор, томаттӕ 3000 тонны. Тынг кусынц, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, цыдӕриддӕр сӕ размӕ пълӕнттӕ сӕвӕрдтой, уыцы пълӕнттӕ ӕххӕст кӕнынц. Игорь, режиссертӕ мӕм дзурынц, нӕ рӕстӕг фӕуд кӕны, фӕлӕ ма нын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй кӕронбӕттӕн. Уӕддӕр миты тъыфылтӕ уарынц, фӕуазал уыдзӕнис ӕмӕ ногӕй зӕрдӕ бавӕрӕм зӕхкусджытӕн, стӕй нӕ адӕмӕн тӕссаг нӕу культуртӕ кӕй басидзысты уымӕй быдырты. Ахуыргӕндтимӕ бакуыстам Лада, ӕрӕмбырд сӕ кодтам, нӕхӕдӕг дӕр ныццыдыстӕм уыдон нӕм ӕрбацыдысты, гидрометцентримӕ дӕр куыстам ӕмӕ зӕрдӕ дарынц, алцыдӕр хорз кӕй уыдзӕни, уый тыххӕй. Мӕ мӕ фӕнды нӕ зӕхкусджытӕн зӕгъын, мацӕмӕй тӕрсут, размӕ, Хуыцауимӕ, арфӕгондӕй. Стыр бузныг. Арфӕгонд ут. Бузныг. Мах та ныртӕккӕ фембӕлдзыстӕм, ӕцӕг уал уый агъоммӕ бакӕсӕм рекламӕмӕ, дӕргъвӕтин нӕ уыдзӕн. Алайнаг гимназы ахуырдзаутӕ архайдтой Уфайы чи цыд, уыцы полилингвалон олимпиадӕйы. Уӕрӕсейы иннӕ регионты скъоладзаутимӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой уырыссаг, англисаг ӕмӕ мадӕлон ӕвзӕгтӕй. Ирыстоны минӕвӕрттӕ сыздӕхтысты хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ хицӕн ерысты Олимпиадӕйы призер сси Челдыты Артур, Борыхъуаты Софья та бацахста дыккаг бынат командон ерысты. Хорз зонындзинӕдтӕ равдыста Хъайтыхъты Аминӕ дӕр. Семӕ уыд Алайнаг гимназы директоры хӕдивӕг Чыземты Фаризӕ. Айзӕр Борыхъуаты София нӕй, фӕлӕ иннӕтӕ сты нӕ равдысты уазджытӕ ӕмӕ нӕм ӕгас цӕут. Ӕцӕгӕн хорз ӕнкъарӕнтимӕ ссыдыстут Уфайӕ. Хорз уыдис уӕ балц? Тынг хорз. Кӕмӕй райдайон, уый дӕр нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмткӕй ма нын радзур, куыдӕй бафтыдыстут уырдӕм? Ацы олимпиадӕ Уфайы цӕуы ӕхсӕзӕм хатт, фӕлӕ сымах скъола архайы фыццаг хатт. Сӕрвыстой нӕм раздӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ бацархайой фыццаг этапы. Ӕмӕ фыццаг этапы чи бацархайдта, уыдоны дыккаг этапмӕ чи рацыди, уыдоны номхыгъд нын сӕрвыстой. Ӕмӕ ир уыдонӕй равзӕрстам фылдӕр баллтӕ кӕмӕ уыди, уыдон ӕмӕ сфӕнд кодтам ацӕуын. Фыццаг къӕпхӕн зӕгъыс, уый чи Отборочный тур. О, уыцы ӕвзарӕн рӕстӕджы цал адӕймаджы бацархайдтой ӕмӕ цал задзысты? Иу 20 бӕрц уыдысты фыццаг къӕпхӕны. Ӕрмӕстдӕр сымах гимназӕй, нӕ? О. Ӕмӕ ма цымыдисаг цы кӕсы, зонут, Челдыты Артур рамбылдта, уый мӕм диссаг нӕ кӕсы, диссаг мӕм дӕр хъуыддаг кӕсы. Артур, ды райгуырдтӕ Канадӕйы, куыд зонын, афтӕмӕй. Цал азы дзы фӕдӕ? 8 азы. 8 азы. Ма афтӕ иттӕг хорз куыд зоныс мадӕлон ӕвзаг, ирон ӕвзаг? Мӕ дедуйы фӕрцы гыццылӕй куы уыдтӕн, уӕд хӕдзары афтӕ загъта, цӕмӕй ацы лӕппумӕ иунӕг уырыссаг кӕнут, англисаг, ну, англисагау дзырдтам скъолайы тыххӕй ӕмӕ дзы дыууӕ азы фӕцахуыр кодтон. Уый дӕ деду, дӕ фыды фыд, дӕ мады фыд? Ӕмӕ мады фыд. Кучиты Руслан. Ага. Мӕ хӕдзары дзырдтам ӕрмӕстдӕр иронау, мӕ мад, мӕ фыд, бабу. Фӕстӕ мын фӕзынд дыууӕ ӕфсымӕры, уыдон, уыдонимӕ дӕр дзырдтам иронау. Мӕ афтӕ рауад. Уӕд уырыссаг ӕвзаг та кӕм сахуыр кодтай? Уырыссагау дӕр гыццылгай ахуыр кодтон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонын. Ӕмӕ куыддӕртӕ сахуыр дӕн, мӕ ардӕм куы рбацыдтӕн, уӕд фыссын мӕ бон нӕ уыд. Уырыссагау, нӕ? О, нӕуый хъавыдтӕн бахауын фарӕстӕм къласмӕ. Фӕлӕ уыцы къласы ссыдтӕ? Фыццаг кълас фӕдӕн, мӕ мӕнӕ дыккаг кълас хъавдтӕн ӕрбацӕуын, уӕд мӕн ӕрбатахтыстӕм. Мам бирӕ ӕнахуыр ныхӕстӕ фехъуыстай, нӕ? Амина, фехъуыстон дӕуӕн дӕ нывӕцӕн уыдис тынг хорз фыст, уым Уфайы куы архайдтай, уӕд куыд ӕмцӕттӕ кодтай дӕхи? Скъолайы бирӕ фӕцӕттӕ кодтам. Фаризӕ Львовна нын равдыста сӕ куыд фысгӕ у. Мӕ цалдӕр изӕры фӕабадтӕн, фыстон, фыстон, мӕ рауади. Се ппӕтӕй хуыздӕр, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн. Фаризӕ, зӕгъ-ма, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыдис кӕстӕртӕм? Мӕнӕ сӕ куы фехъусын кодтой, уыцы къӕпхӕн ацыдысты, уым рамбылдтой, зӕгъгӕ. Сӕ цӕстӕм сын нӕ кастӕ? Тынг ӕхсызгонӕй ӕмбӕлдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы сывӕллон дӕр цыфӕнды бынат куы бацахсы, уӕддӕр йын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон вӕййы. Афӕрс-афӕрс кӕндзысты, цыфӕнды конкурс дӕр куы ацӕуы, уӕд нӕма ис фӕстиуджытӕ, нӕма ис фӕстиуджытӕ, зӕгъгӕ. Адон дӕр иннӕтӕй ницӕмӕй хицӕн кодтой. Цин кодтой, кӕд чи зоны, ӕнхъӕл дӕр уыйбӕрц нӕ уыдысты, ома ахӕм 10 регионы архайдта, 100 сывӕллоны архайдта уыцы олимпиадӕйы, ӕмӕ се ппӕт дӕр уыцы иу хуызы олимпиадӕ кодтой. Сӕ куысты хуыз се ппӕтӕн дӕр иухуызӕн уыди. Фӕнды стӕм къласы ахуыр кӕ, фӕнды фарӕстӕм къласы ахуыр кӕ, иу олимпиадӕйы хӕслӕвӕрдтӕ сын уыди се ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ кӕд сӕхӕдӕг, чи зоны, ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты, уӕддӕр тынг бацин кодтой, уыдон дӕр, мах дӕр семӕ. Цал боны цыдис Олимпиадӕ? Олимпиадӕ иу бон ацыдис, фӕлӕ дзы ӕмткӕй цыппар боны фестӕм мах. Еро иу бонмӕ хъуыдис равдисын уӕхи традицитӕ. Цавӕр къӕпхӕнтӕ цыдыстут, цы вдыстат, цы куыст кодтат? Ну, ӕппӕты разӕй нын загътой афтӕ, ома равдисын хъӕуы республикӕйы дӕр исты хуызы. Ома йӕ кафты, йӕ зарды исты хуызы равдисын хъӕуы. Ӕмӕ мын Аминӕ ӕмӕ Артур акафыдысты хонгӕ кафт. Мӕ гӕсгӕ нӕм кӕмдӕр видео дӕр ис, кӕм кафынц. Ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уый фӕстӕ та уый сын уыдис, мӕнӕй байгом кодтой торжественное открытие Олимпиады. Уый фӕстӕ та райдыдта Олимпиадӕ йӕхӕдӕг. Раздӕр цыдысты индивидуалон куыстытӕ кӕй кодтой, уыдон, стӕй та уӕд командӕтыл сӕ адих кодтой. Ер уыцы 10 регионӕй цы 100 сывӕллоны ссыди, уыдон 10 къорды скодтой, 10 командӕйы, ӕмӕ сӕ схӕццӕ кодтой, цӕмӕй дыууӕ сывӕллоны иу регионӕй ма уой, афтӕмӕй. Ӕмӕ сын хӕслӕвӕрдтӕ лӕвӕрд радтой, ӕмӕ сӕм нӕ квесты хуызы цыдысты иу этой станцийӕ иннӕ станцимӕ ӕмӕ кодтой сагъӕслӕвӕрдтӕ. Ӕмӕ дзы уыди алы республикӕ, алы регионӕй дӕр фарстатӕ. Ӕмӕ сын хъуамӕ радтай раст хъуамӕ раст дзуаппытӕ радтаиккой, о. Ӕмӕ кӕд регионӕй сӕм исчи уыдис уыцы къордӕй, уӕд сын ӕнцон уыди. Фӕлӕ кӕд нӕ, уӕд та зындӕр. Артур Амина ма афтӕ уыдис, ма нӕхи регионӕй дӕр фарст бахаудта? О, да. Цавӕр фарст уыдис, цымӕ? Ирон чъириты гӕхы начинка. Ага, ма цы, цы загътай, фыдджын? Дзидза, картоф, цыхт. Ага. Дзидза уый фыдджын у? Амина, дӕуӕн та? Ӕви дӕм ӕндӕр республикӕты фарстытӕ уыд? Квесты. Квесты ма уыди иу хӕслӕвӕрд, уыди дзы раскраскӕйы хуызы цыдӕр, ӕмӕ дзы лӕппуйы раскраскӕ мӕ чызджы, ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр йӕ дзаумӕтты хуыз хъуыди ныв кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн загътой, ацы лӕппу уыцы регионӕй ӕмӕ цы уӕлӕдарӕс дӕр уый сныв кӕны, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ сӕ зыдтат, нӕ? О, алкӕмӕй дӕр хуыздӕрӕй. Ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр та уым цы фӕкастис? Се гъдаудзинад. Се гъдаудзинад. Хӕлӕртты дӕр дзы уӕдӕ скодтаиккат, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ног, ног хӕлӕрттӕ уын фӕзынди? Кӕцы регионтӕй сты? Мӕнӕн фӕзынд иу ӕмбал. Йӕ ном уыди, нал ӕй хъуыды кӕнын, фӕлӕ. Ис ма рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, телефонтӕ баивтат? Нӕ, нӕмттӕ зынтӕн нӕмттӕ сын уыди. Ӕз дӕр бирӕты нӕ бахъуыды кодтон. Загътой, куы-иу загътой, сӕ ном уыд, зынхъуыдӕг кӕнӕн нӕмттӕ уыдысты. Мӕ йӕхӕдӕг уыди уырыссаг, фӕлӕ йӕ мад уыди Украинӕйӕ. Фӕлӕ цӕргӕ та кодта Уфайы. Мӕ скъолайы башкираг ӕвзаг ахуыр кодтам ӕмӕ Уымӕ гӕсгӕ нӕ командӕйы уымӕй сыгъдӕгдӕр ничи дзырдта башкирагау, афтӕмӕй уырыссаг уӕвгӕйӕ. Федтай, цы хорз у. Амина дома та чи хӕлӕрттӕ дын чи фӕзындис? Иу чызг дзы уыди, Резида. Мӕнмӕ гӕсгӕ Татарстанӕй уыди. Мӕ тынг хорз чызг, тынг мын баххуыс кодта, стыр бузныг ын. Ома кӕрӕдзийӕн дӕр дзы ххуыс кодтат, кӕд ерысы цыдыстут, уӕддӕр, нӕ? Уӕдӕ. Ну, Олимпиадӕйы нӕ уыдаид ахӕм гӕнӕн, фӕлӕ мӕнӕ квесты кӕрӕдзимӕ фӕкастысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым командӕ уыдысты. Фаризӕ, куыд дӕм кӕсы, ахӕм ерыстӕ, ахӕм олимпиадӕтӕ цӕмӕн хъӕуынц? Уый уыди полилингвалон олимпиадӕ, нӕ? Ома алы ӕвзӕгты олимпиадӕ. Ирон ӕвзагыл, уырыссаг, мадӕлон ӕвзаг, о, се ппӕтӕн дӕр мадӕлон уыди. Ер мӕнӕ мах Ирыстони чи азидон фыстой ирон ӕвзагыл, ер Бурятийы чи сыдидон фыстой сӕхи ӕвзагыл, Алтайӕ чи англисаг ӕвзаг дӕр. Мамоймӕ алы англисаг ӕвзаг дӕр, стӕй уырыссаг ӕвзаг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уый цымыдисдӕр кӕны, ома ахӕм сывӕллӕттӕ цӕмӕй фылдӕр кӕной, ӕвӕццӕгӕн мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ома ӕвзӕгтӕ зонын, уый хорз у. Цы адӕймаг цал ӕвзаджы зоны, уал адӕймаджы ӕвзагӕ фӕзӕгъы ирон ӕмбисонд. Уый цӕгӕй афтӕ. Эро фӕндид, цӕмӕй нӕ республикӕйы дӕр ахӕм хуызы исты ерыстӕ, йӕ хъазт, йӕ олимпиадӕ, йӕ фестиваль арӕзт ӕрцӕуой. Мӕ сӕм цы бахӕссиккат, цы ма сӕм бафтауиккат сымах? Нӕртон хъазт. Нӕртон хъӕзтытӕ. Чи сты уарзондӕр нӕртон персонажтӕ, ӕз дӕр уырыссаг ныхасы спайда кӕнон. Хъайтартӕ у. Кӕд Сослан. Сослан. Мӕнӕн та Батраз, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ сын сӕ миниуджытӕ дӕр зӕгъдзыстут цӕмӕ гӕсгӕ? Сослан мӕ фыды ном. Мӕ гыццыл куы уыдтӕн, уым куы цардыстӕм Канадӕйы, уый мын мӕ деду дзырдта, хӕдзармӕ куы ӕрбацыд изӕрӕй, уӕд-иу мама мын уыцы изӕр Нарты кадджыты каст иронау. Мӕ-иу дуары гуыпп куы фехъуыстон, ома папа ӕрбацыди, уӕд-иу ныхъхъӕр кодтон, Нарты Сослан ӕрбацыди. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй. Амина, дӕуӕн та дӕ фыд Батраз хуыйны? Ӕз чиныг кӕсгӕ, мӕнӕ Нарты кадджытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Йӕ хъару, йӕ Йӕ архайд. О. Так. Хорз, стыр бузныг уын зӕгъын ӕмӕ ма мын зӕгъут, йе дарддӕр Фаризӕ дӕумӕ фарст, дарддӕр сӕ кӕдӕм цӕттӕ кӕныс сывӕллӕтты ӕви уал улӕфгӕ кӕнут? Махӕн мах улӕфгӕ никуы фӕкӕнӕм. Мах ӕппынӕдзухдӕр ис цавӕрдӕр ерыстӕ, куы скъолайы куы нӕ уа, уӕддӕр кӕмдӕр республикӕйы, республикӕйы куы нӕ уа, ныр дарддӕр дӕр цӕуын райдыдтам. Уыдзон ис конкурстӕ, фӕлӕ сӕ тынг фӕнды ныртӕккӕ иннӕты дӕр разӕнгард кӕнын, цӕмӕй иннӕ аз фылдӕрӕй ацӕуой уырдӕм, уыцы олимпиадӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ нымад уыдис межрегионалон, уӕд ӕй фидӕнмӕ ног азмӕ скӕнын, сӕ зӕрды скӕнын ис ӕппӕтуӕрӕсеон. Ӕмӕ дзы уымӕ алы аз дӕр сӕм ӕфты ног регионтӕ, кӕцытӕ дзы нӕма архайдтой ахӕм. Ӕмӕ йӕ бӕрзонддӕр уӕлвӕзадмӕ цӕуы Олимпиадӕйӕн йӕ хицӕн йӕ. Ахӕм фӕсивӕдимӕ мӕ гӕсгӕ уӕ къухы бирӕ бантысдзӕнис уый тыххӕй, ӕмӕ уе скъола сымахӕн у хъуыстгонд. Кӕд ма йӕ рӕстӕджы чидӕртӕ дызӕрдыг кодтой, уӕд абон скъола ӕцӕгӕйдӕр хӕссы бӕрзондӕй Алайнаг гимназы ном ӕмӕ уӕ къухы дӕр бирӕ ӕфты ахуырады. Архайдзыстӕм алы фӕстӕмӕ дӕр. Цы ма уӕ фӕндид зӕгъын лӕппутӕ, чызджытӕ? Ер кӕд гӕнӕн и, уӕд ма ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ нӕ балц сырӕзыдис не скъолайы. Ермӕ уой фӕндыд бафӕрсын, фӕлӕ кӕд миййаг сусӕгдзинад у? Нӕ, нӕ, куыд у сусӕгдзинад. Сырӕзыдис не скъолайы видеогӕнӕг Советы сӕрдар Битарты Вячеславы руаджы. Ома нын нӕ фӕндаг хардз иууылдӕр уый радта. Стыр бузныг ын. Бузныг. Сымахӕн дӕр стыр бузныг ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕ фидӕны ӕнтыстдзинӕдтӕм. Бузныг. Бузныг. Ныр та реклама ӕмӕ та нӕм дарддӕр дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг ныхас цымыдисаг адӕймагимӕ. Фарон поэзийы ӕппӕтадӕмон фестиваль «Ирон фӕндыр»-ы поэтты тӕлмацгӕнӕг Баситы Зӕлинӕ фехъусын кодта, Цӕгат Ирыстоны ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕртӕ ӕмбырдгонды кӕй цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Фыццаг чиныг рауагътой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизы 80 азы кадӕн. 100 ӕмдзӕвгӕйӕ фылдӕр нӕ хӕстон поэтты фыст уацмыстӕ ратӕлмац кодтой уырыссаг ӕвзагмӕ. Дыккаг рауагъды та уырыссаг ӕвзагмӕ ратӕлмац кодтой Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт Джыккайты Шамилы 200 уацмысы. Дыууӕ чиныгӕн дӕр презентаци уыд Челябинскы. Уыдысты дзы проекты архайджытӕ Цӕриаты Валерий ӕмӕ Баситы Зӕлинӕ. Уӕвгӕ уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, ирон поэзийы фестиваль ӕрвылазон кӕй у. Ацы фӕззӕджы йӕ сараздзысты ӕртыккаг хатт. Кӕд уыдзӕн ӕмӕ цавӕр темӕтыл дзурдзысты, уымӕй та бафӕрсдзыстӕм нӕ уазӕджы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг Цӕриаты Валерий. Де зӕр хорз. Де зӕр хорз, Лада. Валерий, ӕмӕ та дӕр балцӕй ссыддӕр, дӕ бон дӕр нӕм уыдысты фӕсивӕд, уыдон Уфайӕ ссыдысты, ды Челябинскӕй афтӕ бамбӕрстон, Зӕлинӕимӕ уыдыстут ӕмӕ скодтат презентаци чингуытӕн. Ахӕм диссаг у цӕгӕйдӕр нӕ Ахӕм адӕм дӕр дзы фембӕлдыстӕм ӕмӕ Ирыстон кӕм уый зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Мӕ цӕгӕйдӕр ӕртилунати куы нӕ хъусой, кӕнӕ, зӕгъӕм, арӕх ирон адӕмимӕ куы нӕ ӕмбӕлой, йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Фӕлӕ мах уырдӕм ацыдыстӕм, ахуыдта нӕ фыццаджыдӕр Иом Челябинскийы ис ӕхсӕнад, Уацамонгӕ, культурон автономон ӕхсӕнад Уацамонгӕ, Мамиты Михаил, зӕгъгӕ, йӕ сӕрдар. Ӕмӕ уый руаджы мах уырдӕм бахаудтам. Ӕмӕ хиордыгӕй Челябинскӕй иу авд адӕймаг уыдысты тӕлмацгӕнджытӕ, мӕнӕ ӕфсӕддон хӕсты быдыры чи фесӕфти, уыцы поэтты уацмысты тӕлмац кӕнын. Екатеринбургы та уыдис Расторгуев, уый та уыди Шамилы чиныгӕн редактор. Ӕмӕ ахӕм диссаг рауади, дыууӕ чиныгы дзы рауади. Ома уыдысты Челябинскы, стӕй Екатеринбурджы. Уым дӕр нын дыууӕ фембӕлд уыди Екатеринбургы, Челябинскы дӕр. Ӕмӕ ацы Расторгуев чи у, уый уыди редактор Шамилы чиныгӕн, ӕмӕ дзы уыдысты иннӕтӕ дӕр тӕлмац чи кодта Уӕрӕсейы уыдон. Фӕлӕ ма Шамилы уацмыстӕ афтӕ тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, ӕмӕ ма йӕхӕдӕг ӕрцагуырдта ноджы 10-20 уацмысы, ӕмӕ ма йӕхӕдӕг ноджы иу чиныг рауагъта. Хицӕнӕй? Хицӕнӕй. Интернет уый ӕртӕккӕ бахаудта уыцы чиныг конкурсы бацыди Уӕрӕсейы Федерацийы Фысджыты цӕдисӕн ис ахӕм сайт, ӕмӕ уырдӕм конкурсы фӕрцы бахаудтой ӕмӕ рауадис дыууӕ чиныг Шамил. Ма сӕ бакӕсӕн кӕм ис, балхӕнӕн сӕ кӕм ис? Балхӕнӕн Шамилы чиныг мӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ нал и балхӕнӕн, уымӕн ӕмӕ сӕ уӕд университеты баххуыс кодта, стыр бузныг мӕ фӕнды ӕртӕккӕ зӕгъын мӕнӕн пайда кӕнын ацы равдыстӕй ректорӕн Огъуаты Аланӕн, уымӕн ӕмӕ фарон Шамилы чиныгмӕ цыдӕриддӕр хӕрзтӕ хаудта, уыдон иуылдӕр университеты химӕ райста. Ӕмӕ ӕз мӕ ныхас цӕй не ркӕсмӕ, иууылдӕр дис кӕнынц, ахӕм курдиатджын поэт нырмӕты Уӕрӕсейы цӕуылнӕ зыдтой. Ӕмӕ Лада дӕхӕдӕг ӕй зоныс, махмӕ бирӕ курдиатджын поэттӕй, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ рауади ӕмӕ сӕ не вдӕлди, цӕмӕй сӕ уацмыстӕ уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмац кӕной. Мысыр уырыссаг ӕвзагмӕ куы нӕ тӕлмац кӕнӕм, уӕд нӕ нӕ сыхӕгтӕ дӕр не мбардзысты, Уӕрӕсейы кой нал кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ ацы фестивалӕн сӕйрагдӕр йӕ хӕс у, цӕмӕй зонгӕ кӕнӕм нӕ курдиатджын поэттӕ уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмацгонд, хорз тӕлмацгонд куы рцӕуой, уӕд сӕ иннӕ адӕмыхатт дӕр базондзысты ӕмӕ уӕд нӕ кӕддӕрыл дӕр цӕудзысты уыцы поэттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕммӕ ӕндӕрхуызон цӕстӕй кӕсдзысты. Цӕмӕй хорз тӕлмацгонд ӕрцӕуой, уый тыххӕй сымах хъуамӕ зонат, чи сты уыцы хорз тӕлмацгӕнджытӕ, уый тыххӕй та, ӕвӕццӕгӕн, ацы фестивальтӕ дӕр ӕххуыс сты. Уыды ӕмӕ фӕрсгӕ-фӕрсгӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ, цард афтӕ у, дӕу бафарстай, ды кӕмӕйдӕр раппӕлдтӕ. Ӕртӕккӕ махимӕ чи кусы, уыдон сты хуыздӕртӕ. Афтӕ сын сӕ номхуыдтӕ куы кӕсай, уӕд дзы цыны фестивалы архайдтой. Ацы аз нӕм архайдзӕни ӕртӕ тӕлмацгӕнӕгы, кӕцытӕ систы литературный преми «Слово» чи у, уым фыццаг бынӕттӕ бацахстой ахӕмтӕ ӕмыртӕй. Ӕмӕ сӕ мах сӕ не ссардтам, махӕн ӕрбаххуыс кодтой, уымӕн ӕмӕ хӕс фестиваль куыд райгуырди Ерманы, Дагестаны, зоныс ӕй, Белые журавли, ацы аз уыдзӕн дыууиссӕдзӕм хатт. Ӕмӕ уым цалдӕр хатты уыдыстӕм, ӕмӕ уырдыгӕй уыцы хъуыды рхаста Зӕлинӕ, ома Ирыстон дӕр куы айтой, зӕгъгӕ. Ома автортӕ дӕр сымах стут ацы фестивалӕн бындурӕвӕрджытӕ? Бындурӕвӕрджытӕ мах стӕм. Ӕмӕ фыццаг куы арӕзтам, уӕд адӕймаг уӕддӕр нӕ зоны, зын у ахӕм дынджыр хъуыддаг. Адӕмы бӕрны бацӕуын, уый бӕрц адӕм ӕрбахуыдтам, уыдонӕн фӕндаггӕгтӕ хъуыди, уыдонӕн цыдӕртӕ хъуыди, уыдон бирӕ, бирӕ. Ӕмӕ ахӕм хорз адӕймаг ис, Мӕрзойты Тамерлан у йӕхимӕ райста уыцы хабӕрттӕ фыццаг фестивалӕн. Дыккаг фестиваль дӕр афтӕ, фӕлӕ ма ныххуысгӕнджытӕ фӕзынди фыццаджыдӕр нӕхи университет, стӕй адӕм хорз сты. Мӕз афтӕ вӕзӕн, хайыры хъуыддагӕн нӕ рауайгӕ нӕй. Абонӕй мын фыццаг хатт зӕгъын, ацы фестиваль хаст ӕрцыди Уӕрӕсейы Федерацийы Фысджыты Цӕдисы программӕмӕ. Ӕмӕ кӕд дыууӕ азы капеччытӕ агуырдтам, уӕд ын ацы аз уыдон загътой, мах уын баххуыс кӕндзыстӕм ӕмӕ уымӕй хуыздӕр ци, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы литературон фестивальтӕ бирӕ и. Ӕмӕ уыдоны хсӕн мах бахаудтам, мӕнӕ Белые журавли Дагестаны кӕй кӕнынц, уыдоны мбрахъ. Мӕ куы нӕ хъуамӕ цин кӕнӕм, уый махӕн тынг хорз у. Фарон ӕдзухдӕр ирон фӕндыр у йӕ ном, нӕ уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт арӕзт ӕрцыдис Къостайы юбилеймӕ, ӕмӕ афтӕмӕй ныффидар фестиваль Ирон фӕндыр. О, интернет дӕхӕдӕг зоныс, ӕппӕт дуне дӕр ӕм кӕсынц фестиваль, ӕппӕтдунеон поэтикон фестиваль Ирон фӕндыр. Ома Къостайы ном дзы дзухдӕр ис, фӕлӕ алы аз дӕр фестивалӕн вӕййы йӕхи ном. Зӕгъӕм, Ирфарон уыди Фыдыбӕстӕйы хӕсты 80 азы тыххӕй. Йӕ рацӕста уыдзӕни мӕнӕ Путин ацы аз ну адӕм иудзинады аз. Ӕмӕ уымӕ уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, йӕ темӕ сӕйрагдӕр уый. Фӕлӕ йӕ кӕд мах афтӕ зӕгъӕм, Лада, адӕймагӕн уый бырдзуринӕгтӕимӕ сӕ Рӕстӕг нын нырма сдзурдзыстӕм. Алы фестивальмӕ дӕр Къоста тӕлмацгонд ӕрцӕуы. Уый у йӕ сӕйрагдӕр. Фыццаг фестивальмӕ ӕрцыдис цӕцӕйнаг ӕвзагыл, авайраг ӕвзагыл. Фарон нӕм уыдис фарон, фарон дӕр нӕм уыдис Къоста, а уӕд нӕм уыди французаг ӕвзагыл дӕр ма стӕлмац, ну и мах не стӕлмац кодта, фӕлӕ презентаци скодта фарон. Уый Къостайы ирон фӕндырӕн. О, ер ацы аз та нӕм уыдзӕнис Къоста хъуымыхъхъаг ӕвзагыл, стӕй башкираг ӕвзагыл. Ома фестивалӕн йӕ сӕйрагдӕр у алы аз дӕр хъуамӕ Къоста тӕлмацгонд цӕуа бирӕ иннӕ адӕмыхатты нырмӕ тӕлмацгонд чи нӕ уыди. Фаронмӕ куы раздӕхӕм, уӕд фарон, куыд загътай, афтӕмӕй уыдис Фыдыбӕстӕйы Стыр Уӕлахизы аз ӕмӕ поэттӕ, кӕцытӕ фронтовиктӕ, уыдон... Зонгӕ дӕр сӕ ничи кодта. Ахӕмтӕ дӕр дзы ис, нӕ? Ома зонӕм мах Калот Хазби, фӕлӕ искӕцы кӕй нӕ зонӕм. Уыдысты кӕмдӕр, фӕлӕ сӕ зонгӕ дӕр нӕ. Библиотекӕты кӕмдӕр сӕ уацмыстӕ уыдысты ӕмӕ сӕ ссардтам. Бауырныдта нӕ, Ерыдон цас цыдаид. Афтӕ ссӕдз уымӕй фылдӕр никӕуыл цыди ӕмӕ афтӕ сӕ ныр дӕр куы кӕсат ӕмӕ йӕ цӕссыг нӕ бауромдзӕн. Кӕмдӕр ӕвӕццӕгӕн газетты мыхуыргонд ӕрцыдысты. Ӕмӕ ахӕм диссаджы рӕсугъд тӕлмац сты уырыссаг ӕвзагмӕ. Ӕз дын куы зӕгъын, ӕрцӕмӕн уым дӕр кастыстӕм ӕмӕ уӕддӕр адӕймаг нӕ уыны, залы чи бады ӕмӕ бирӕтӕн-иу сӕ цӕссыгтӕ калдысты. Ахӕм сыгъдӕг поэзи дзурди, сыгъдӕг поэзи. Ӕмӕ дарддӕр мӕ ныхас акӕнон, ӕмӕ уӕд райстат темӕйӕн цы ӕмдзӕвгӕтӕ растӕлмац кӕн. Ӕмӕ ма дзы уыдис ноджыдӕр иу темӕ абхазаг нырыккон поэтты уырыссаг ӕвзагмӕ стӕлмац кӕнын, нӕ? Уый та цӕмӕ гӕсгӕ? Уый та адӕймаг Бирӕ куы фӕнда нӕ, фӕлӕ иу хатт къух дӕр не фты. Фӕндыдис нӕ, цӕмӕй уыцы чиныг дӕр бацӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ кӕй аххос уый нӕ зонын, фылдӕр ӕвӕццӕгӕн фӕрӕзты хъӕуди, фӕлӕ ацы аз арӕзт ӕрцӕудзӕни уый. Ныхас кодтам, уырдыгӕй чи уыди, уыдонимӕ дӕр, уацмыстӕ арвыстам, уыдон дӕр ӕрвыстой, сӕ тӕлмац кӕнӕм ам дӕр, уыдон дӕр тӕлмац кӕнынц сӕхимӕ. Чиныг нӕма раздӕхӕд? Чиныг нӕма рацӕудзӕни мӕнӕ октябры мӕймӕ. Ома октябрмӕ та ногӕй уыдзӕнис фестиваль 12 октябрӕй ӕфтӕсӕм октябрмӕ. Ӕмӕ та Къостайы бонты. Ӕнӕмӕнгӕй дзы Къостайы боны хъуамӕ бахауа. Фӕлӕ ма сӕ хорздзинад ис, мах раджы уыдыстӕм Хуссар Ирыстоны ӕмӕ сӕ хицауадимӕ бауынаффӕ кодтам, ныртӕккӕ сӕм ног министры, культурӕйы министр Мамиты Гри, ӕмӕ афтӕ загътам, цӕмӕ кӕнӕм хицӕнтӕй зӕгъӕм, нӕ? Ӕмӕ Херас фестиваль хаудзӕнис дыууӕ республикӕмӕ дӕр. Иумӕйаг Ирыстоны фестивалӕй скодтам, уымӕн ӕмӕ дӕлӕ кӕнӕ уӕлӕ кӕнӕ нӕ фысджытӕ дӕр иу сты, нӕ зарӕггӕнджытӕ дӕр иу сты, нӕ нывгӕнджытӕ дӕр иу сты. Ма куыд цӕудзӕнис уыцы иу рӕстӕг Хуссармӕ Ирыстоны ӕви? Скӕндзыстӕм презентаци. Фыццаг ам скӕндзыстӕм презентаци, ам сыл фембӕлдзыстӕм, стӕй Къостайы райгуырӕн бон ацӕудзыстӕм Хуссар Ирыстонмӕ. Нарылты ацӕудзыстӕм, уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Дидинджытӕ уӕддӕр сӕвӕрдзыстут? Стӕй уырдыгӕй ныццӕудзыстӕм Цхинвалмӕ. Цхинвалы ӕртӕ чиныгӕн скӕндзыстӕм презентаци. Абхазаг чиныг дӕр уырдӕм хауы, стӕй уӕд мӕнӕ антологийы аныхас кӕндзыстӕм. Ӕмӕ ис мӕнӕ иу хъуыды, стӕй Къостайы чингуыты тӕлмац кӕй скӕной, уыдон ныхас кодтам ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй айстой уыцы хабар сӕхимӕ, ома ӕруазтӕ дӕр иу 20 адӕймаг уыдзысты, Уӕрӕсейы, стӕй ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ам Цӕгат Кавказӕй чи ссӕудзӕн, уыдон дӕр. Уыдонӕн дӕр бӕрӕгбон уыдзӕн, махӕн дӕр бӕрӕгбон уыдзӕн, мӕ гӕсгӕ афтӕ. Валера, хъусын дӕм ӕмӕ мӕм диссаг скӕсы, чи зоны дӕм мӕ фарсын ахуыр фӕкӕсдзӕн. Нӕ республикӕйы зындгонд артист ӕмӕ райдыдтай ӕви раздӕр дӕр фыстай ӕмдзӕвгӕтӕ? Ир куыд узош Лада? Ардӕм куы цыдтӕн, уӕддӕр ӕмбӕрстон, Ладӕимӕ фыццаг бон зонгӕ не стӕм, ӕз махӕн фарст ӕрцӕудзӕн. Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ куы рисса, йе афтӕ нӕ зӕгъӕм ӕвзаг ӕвзаг нӕ. Мӕ сӕйрагдӕр куыст царды мидӕг цы уыди, ирон ӕвзаг уыд, цы уыди, сценӕ дӕр иронау, мӕ куыст дӕр иронау, уыд университет дӕр иронау ахуыр кодтам нӕ ахуыргӕнинӕгты, уыд царды мидӕг дӕр, стӕй мӕнӕ телеуынады ӕдзухдӕр дзурӕм ирон ӕвзагыл. Ӕвзаг ӕнӕ литературӕйӕ нӕй. Ӕмӕ ӕмбӕрстон, ныртӕккӕ мӕнӕ Советон Цӕдис куы фехӕлди, уый фӕстӕ фӕцудыдта, бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ дзы нӕ уадысты. Мирмынас фестиваль, зӕгъын афтӕ, Мӕскуыйы фарон Латынин, зӕгъгӕ, стӕй Попова, уыдон ам уыдысты, ӕмӕ Попова афтӕ загъта, ацы фестиваль, дам, ирон литературӕ ныртӕккӕ суыдзӕни локомотивы хуызӕн. Ӕмӕ цӕгӕдӕр афтӕ фенкъуысыдта. Ацы фестивалы руаджы раргом уыдзысты бирӕ ног поэттӕ. Ацы фестивалы руаджы разындзысты ногӕй нӕ курдиатджын поэттӕ сӕ уацмыстӕ. Ацы фестивалы руаджы Уӕрӕсе уырыссагау чи кӕсы, уыдон бакӕсдзысты махӕн нӕ уацмыстӕ. Ома, мӕ та ахӕм хъуыддӕгтӕ хорз кӕсынц. Ир афтӕ, зӕгъӕм, афтӕ, хорз, хорз хъуыддагыл ӕнцондӕр у, стӕй зындӕр у, фӕлӕ адӕймаг зӕрдиагӕй райста. Уымӕ гӕсгӕ, стӕй вот цӕмӕдӕр гӕсгӕ раздӕр дӕр-иу цыдӕртӕ фыстӕ кодтой, фӕлӕ сӕ никуы равдыстой, уымӕн ӕмӕ гӕсгӕ артисттӕм артисттӕй кусы. Ӕмдзӕвгӕтӕ хуымӕтӕджы нӕ райгуырынц, ӕвӕццӕгӕн ма адӕймаджы царды цыдӕр ӕрцӕуы, цавӕрдӕр Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ зындзинӕдтыл дӕр сӕмбӕлы ӕмӕ уӕд та ноджы арфдӕр хъуыдытӕ райгуырынц. Зонер, кӕд нӕ рӕдин, уӕд Ада Томаева, зӕгъгӕ, уымӕн дӕр йе мдзӕвгӕтӕ йӕ цардӕмбалӕй куы фӕхъуыдис, уӕд ӕй афтӕ зынтӕй уыцы цауыл сӕмбӕлд ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдта. Мӕнӕн афтӕ нӕ Дӕуӕн та ирон ӕвзагыл ирон ӕвзагыл рагӕй-рӕгмӕ дӕр бирӕ уарзын мадӕлон ӕвзаг. Ме куы нӕ уарзон мӕ куыст, уый уыдис. Стӕй, зӕгъӕм, афтӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр хуымӕтӕджы нӕ райгуырынц. Ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр куыддӕр ма, ӕрмӕ, зӕгъӕм, афтӕ ахуыргонд нӕй, фӕлӕ мӕнӕ цыдӕртӕ-иу фыстон Баситы Зӕринӕ, афтӕ ма, дам, цӕмӕ ркӕсон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ редакци. О, редактор стӕй мой цыдӕр ныфс бауагъта. Зӕгъӕм, ӕндӕр исчи куы уыдаид ӕмӕ куы загътаид, Валерӕ, ай цытӕ фыссы, зӕгъгӕ, уӕд иу дӕр ницуал ныффыстаид. Ӕмӕ дын мидисджын сты, кӕмдӕр дӕ кӕрты бӕласыл. Ахӕм гыццыл спектакль. Ӕцӕгӕйдӕр. Гыццыл спектакль. Уымӕ гӕсгӕ, йӕ афтӕ куы уаид, ӕдзухдӕр афтӕ зӕгъын, куы уаид бӕргӕ, ладӕны, 20 адӕймаджы дӕр фылдӕр куы фӕлӕ абоны боны афтӕ рауадимӕ нӕ курдиатджынтӕ ӕрмӕст зырггонтӕй зӕгъын иугӕйттӕ стыр тӕккӕ иугӕйттӕ ӕмӕ уыцы иугӕйттӕ дӕр ӕмбырд кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ мах сӕ куы нӕ бацӕттӕ кӕнӕм, цыдӕриддӕр афтӕ фенын мӕнӕ ӕрыгон адӕймаг зӕгъгӕ фыссы, уайтагъддӕр ӕмӕ куыд у. Уыцы кӕм ссарыс журналты сыфты, газетты, царды Куы агурай, науӕд сӕхӕдӕг дӕр фӕзынынц. Бауырныдтӕн, уымӕн ӕмӕ Лада, Эрек фехъуса, мӕнӕ университеты иу цалдӕр хатты уыдыстӕм филологон факультеты, нӕ иу дӕсмыссӕдз адӕймаг ӕрбацыдысты. Уым чи ахуыр кодта. Ӕмӕ зын цӕуылнӕ ӕвдисут, уымӕ, дам, ничи нӕ агуры, зӕгъгӕ. Чи фсӕрмы Нырма не мкусӕг Хъулаты Юра дӕр фӕфыссы. Ӕмӕ йӕ цӕуылнӕ искуыдӕм дзур, никӕмӕн дзур, афтӕ ну кӕс-ма. Йӕ сусӕгдзинад ын ӕз райгом кодтон. Тынг дзӕбӕх ӕвзонг лӕппу нӕм куыста, ныртӕккӕ зӕрдӕ дардзынӕн мӕ рӕстӕгмӕ нӕма кусы. Уртаты Сӕрмӕт диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы, стӕй радзырдтӕ дӕр тынг рӕсугъд. Уымӕ сӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы. Ладӕ дӕхӕдӕг зоныс, йӕ рӕстӕджы мах куы ссыдыстӕм ахуырӕй, уӕд ӕрыгон артист цал азы уыдзӕн ӕрыгон? 10, стӕй фӕстӕ Ромео кӕнӕн дӕр исты нал ахъаздзӕн. Ну, мӕнмӕ фынтӕс 20 азы, 22 азы. Цӕй зӕронд лӕгты дӕр нӕ хъӕуы. Уый зоны, фӕлӕ уӕддӕр ӕрыгон фӕсивӕд хъӕуы, нӕ? Ӕмӕ уӕд куы рхъуыды кодтам, ома ам нӕхимӕ саразӕм ахуырад, уӕд бирӕтӕ, ӕр цӕмӕ хъӕуы, кӕм ссардзӕн, Мӕскуымӕ сӕ арвитын хъӕуы, зӕгъгӕ, нӕ? Стӕй ам куы райдыдтой ахуыр кӕнын, рабон сӕ дӕхӕдӕг зоныс. Ирон театрӕн О, ирон театр, уырыссаг театрӕн йӕ фылдӕр университет, куклаты театрӕн. Ома, куы агурай, куы архайай, уӕд ссарӕн ис курдиатджын, уымӕн ӕмӕ адӕймаг нӕ сӕ зоны, бирӕтӕ фыссынц, фӕлӕ куы зоной, ӕмӕ сӕ искӕй хъӕуы сӕ уацмыстӕ кӕнӕ сӕ курдиат, уӕд фӕзындзысты. Куы агурай, уӕд ссардзӕн, куы нӕ агурай, уӕд алчидӕр йӕ хӕдзары баддзӕн. Мӕнӕ цы дыууӕ фестивалы арӕзт ӕрцыдис, уыдоны фӕлгӕты байгом сты ног нӕмттӕ. Куыннӕ ма ӕртӕккӕ иу фондз адӕймагы немӕ кусынц фестивалы. Йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ уӕм кусӕг Георгий Гоучсаты. О, диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы. О, уый дын уый. Дарддӕр тӕккӕ номӕй номмӕ цы нӕ худын Иу фондз адӕймаджы. Рӕнхъытӕ мӕ зӕрдӕйы нӕй дӕгъӕл, мӕ зӕрдӕ нӕугуыдырӕх кӕд бацымӕ дзы сӕр куыддӕр афтӕ цыма уа уымӕй арфдӕр хъуыды нӕ? Баззаты Баззаты Эдуард. О. Уый дӕр мын Ӕмдзӕвгӕтӕ зарджытӕ. Уый дӕр кӕд раздӕр кодта, фӕлӕ ӕртӕккӕ вот мах агурӕм ӕдзухдӕр немӕ уый дӕр. Мӕ бирӕтӕ ис афтӕ. Ома куы агурай, стӕй сӕ агурын дӕ куыд хъӕуы, исты хъуыддаг куы аразай, уӕд дӕ фарсмӕ ӕдзухдӕр ссардзӕн ахӕм адӕмты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах зын у алы гыццыл хъуыддаг дӕр зын у, Лада, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, алы проект дӕр зын у, фӕлӕ ацы проект цас зын у, уыйбӕрц фылдӕр циндзинад хӕссы, уымӕн ӕмӕ ӕмбарӕм, хуымӕтӕг нӕу. Мӕнӕ ацы ацыд дӕр ахӕм диссаджы хъуыдытӕ райгуырди, уымӕн ӕмӕ иу адӕм махӕн бынтон лӕвар ӕххуыс кӕнынц. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзи мбарӕм, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр ӕнувыддзинад ис не хсӕн ӕмӕ ӕндӕр ахӕм лӕггӕдтӕ бакӕмӕ афтӕ ӕнӕхъӕн Уралыл. Дӕхӕдӕг ӕрдӕбон расагътай фӕрнӕйдзаг хъуыддӕгтӕ кӕнай, уӕд рӕстмӕ цӕуынц. Замана хорз ныртӕккӕ нӕм чи зоны ӕмӕ кӕсынц ӕрыгон поэттӕ. Кӕцыты фӕнды уыцы фестивалы архайынмӕ нӕ фӕззӕджы чи уыдзӕнис, куыд у сӕ бон уырдӕм бацӕуын? Ир махӕн сӕйрагдӕр ӕртыккаг фестиваль у, зӕгъӕм афтӕ, цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ фӕлварӕн у ӕртыккаг. Ӕдзухдӕр афтӕ вӕййы, фыццаг премьерӕ, дыккаг премьерӕ, ӕртыккаг вӕййы тӕккӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы аз дзы куыст цӕй тыххӕй бирӕ. Алы курдиатджын поэты тыххӕй махӕн алы аз нӕ бон нӕ уыдзӕнис аразын чиныг, зӕгъӕм, фӕлӕ ӕрхъуыды кодтам антологи. 15 авторы дзы бацӕудзӕни. Уыцы автортӕ та сты, мӕнӕ ӕхсайӕм азты чи уыдис, зӕгъӕм, сӕ тӕккӕ тӕмӕны. Хъодзаты Ӕхсар, Джыккайты Шамил ма афтӕ дарддӕр уыцы фӕлтӕр нӕ. Ӕмӕ 15 нӕ бон у, уымӕн ӕмӕ тӕлмацгӕнджытӕ дӕр уыйбӕрц не сты. 11 тӕлмацгӕнӕг йеддӕмӕ нӕм ацы аз нӕй. Ӕмӕ уыцы чиныг йӕхимӕ домы бирӕ куыст, уымӕн ӕмӕ уырыссаг ӕвзагмӕ фыццаджыдӕр сӕ равзарын хъӕуы. Стӕй сӕм бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕй Ходы Камал. О, уыдон иуылдӕр уымӕст 15 адӕймаджы. Уый иу. Дыккаджы та абхазаг чиныг иу дӕр кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ ӕртыккаджы Къоста Ӕмӕ ацы куыстмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ дӕ фарстӕн дзуапп дӕттын, чи рцӕудзӕни, уыдонимӕ ныхас кодтам. Кӕд ӕрӕмбырд кӕнат уӕхимӕ ӕрыгон поэттӕ, уӕд мах стӕм цыппар боны уым, ӕмӕ алы бон дӕр нӕ бон у семӕ кусын. Хца фидын дӕ нӕ хъӕуы, ӕрмӕстдӕр де мдзӕвгӕтӕ ӕрбахӕсс, уӕд ӕм амӕй ай зындгонддӕр поэт, амӕй ай профессор дӕр нӕ, Ркӕсдзӕн мын демӕ цыппар хатты куы бакуса цыппар боны, уӕддӕр уый кӕуылты уыдзӕни. Ахӕм фӕнд нӕм ис, Зӕринӕимӕ хъуыды кодтам ӕмӕ спайда кӕнын хъӕуы уымӕй дӕр. Ма уым ахӕм фӕлтӕрддзинад дӕр куы фӕзынид ӕмӕ уӕ бон куы уаид, чи зоны ма уыдзӕнис, цӕмӕй ӕрыгон мӕнӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн уӕ бон баххуыс кӕнын куы уаид литературон институтмӕ. Демӕ нӕ ныхас кодтам, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн демӕ бирӕ фӕкуыстам телеуынынады. Герман мӕ хъуыдытӕ зӕгъынмӕ кӕй нӕ хъавыдтӕн, уыдон дӕр ма уӕддӕр къахыс. Зӕгъдзынӕ дӕ. Цыфӕнды ми зоном уыд Зӕлинӕ йӕ аивадон разамонӕг фестиваль номыр уӕддӕр. Ӕз та зӕгъӕм, афтӕ техникон хабӕрттӕ. Зӕлинӕ абон дӕр уымӕн хӕс сахат у тынг, куыд ӕй зӕгъон, кӕмдӕр цыдӕртӕ куыст ис, мӕ бон не сси ӕрбацӕуын. Ӕз дӕр ӕм дзырдтон. Ӕмӕ нӕм цы фӕнд ис? Ӕрбайсы сусӕг кӕнӕм, уӕддӕр уыцы хъуыды нӕм и. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ӕртӕккӕ иу дӕс адӕймагӕн ссарӕм ӕрыгонтӕ, фылдӕр ӕвӕццӕгӕн университетмӕ агурдзыстӕм, цӕмӕй уыцы дӕс адӕймаджы, кӕд сӕм ис ӕмдзӕвгӕтӕ, уӕлдай нӕу уырыссагау, иронау, иу фӕйнӕ фондзы, зӕгъӕм афтӕ, цӕмӕй ӕрбахӕссой ӕмӕ фестивальмӕ мах бацӕттӕ кӕнӕм исты гыццыл чиныг. Гъеуымӕй хуыздӕр ма цы уыдзӕн? Ӕппындӕр абон, зӕгъӕм, йе мдзӕвгӕтӕ Кӕмӕн мыхуыры нӕ уыдысты, ахӕмтӕ, ома кӕд сӕ равзарӕм, афтӕ бӕззой, зӕгъӕм, баххуыс кӕнӕн дӕр сын акусӕнтыл уыдзӕни, фӕлӕ уый мӕнӕ хӕскъуыри нӕ бон. Цы адрисмӕ гӕсгӕ сӕ бахӕссой? Адрис Фысджыты цӕдисмӕ дӕр никуыдӕм. Уырдӕм Фысджыты цӕдис. О, Фысджыты цӕдисмӕ. Уым Барис Хозиты, уыимӕ ныхасгонд уыдис. Фӕлӕ уый тынг хорз хъуыддаг у. Ӕркӕс-ма, уый дӕр йӕхимӕ лвасы ацы хабар, ома кӕйдӕр хъӕуӕм. Курдиатджын адӕймаг, зӕгъӕм афтӕ, тынг ныфсхаст нӕу. Курдиаттӕ ду афтӕ ӕмбӕхстой ӕмӕ бирӕтӕ ӕфсӕрмы кӕнынц, бирӕтӕ, фӕлӕ сӕм ахӕм фадат кӕм ме мдзӕвгӕ рацӕудзӕни кӕмдӕр чиныгы хуызы, уӕд куыннӕ ма бацархайдзысты. Дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц, курдиатджын адӕймагӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы, фӕлӕ къӕйных чи у, йӕхӕдӕг йӕхицӕн амӕлттӕ кӕндзӕнис. Уымӕ гӕсгӕ ӕркӕс фестивалы алыварс дзурӕм нӕ, ӕмӕ дзы цас цыдӕр хорз хабӕрттӕ нӕ. Фыццаджыдӕр уыцы фестиваль у уый, ӕмӕ ирон ӕвзаг, ирон курдиатджын поэттӕ уацмыстӕ ахастам Ирыстонӕй дарддӕр. Ирдӕ бауырзӕллад ӕмӕ мӕм сӕ афтӕ ӕргомӕй дзурын, фӕлӕ бирӕ тӕлмацтӕ уырыссаг ӕвзагмӕ нӕ ирон поэттӕ равдисынмӕ нӕ бӕззынц. Уый дӕ уырны? Ахӕм хабар дӕр имӕ ахӕм мӕсты сфӕн. Чи сӕ тӕлмац кодта, цӕмӕ сӕ афтӕ ратӕлмац кодтой? Ӕмдзӕвгӕ иронау кӕсыс мӕ буар ныззыр кӕны, уырыссагау ӕй кӕс мӕ дӕ фӕнды мын афтӕ аскъуыдтӕ кӕн. Ахӕм диссӕгтӕ дӕр нӕм ӕрцыди. Уыдон сты чингуыты, уыдон сты интернеты. Мӕ сӕ сраст кӕнын хъӕуы. Герман ӕз дын куы зӕгъын, Шамил нӕ уагъта йӕхӕдӕг йӕ тӕлмацтӕ. Уымӕн ӕмӕ йын скодтой цалдӕр тӕлмацы. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Йе ртӕккӕ уырыссагау куы бакӕсай, бауырныдта мӕнӕ, цыма Шамил йӕхӕдӕг уырыссагау фыста, афтӕ сты. Хаджеты Таймуразӕн мӕмӕ гӕсгӕ аив тӕлмацгонд сты. Ис ӕм уымӕ дӕр Хаджеты Таймураз дӕр асӕс мах уый дӕр бахаудта уыцы номхыгъдмӕ. Фӕлӕ куыд зоныс, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ стӕй поэтӕй тӕлмацгӕнӕгӕй тӕлмацгӕнӕгмӕ дӕр ис цыдӕр ивддзинӕдтӕ. Тынг зын тӕлмацгӕнӕн у Хаджеты Таймураз, тынг зын тӕлмацгӕнӕн. Фӕлӕ уӕддӕр Ӕз ӕй зонын, мӕнӕ «Не любила тебя, но была ты моей» мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ хуыйны зарӕг. Уырыссаг ӕвзагмӕ стӕлмац кодтой ӕмӕ зарӕг сарӕзтой. Уый хорз. Иу ныхасӕй, зонын ӕртӕккӕ рӕстӕг дӕр куыд зонын, адӕймаг домын дӕр никӕмӕн ис илада, ӕрцфӕнды куы фӕкӕнӕм, уӕддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр исом куыд ныфс, тырнындзинад ӕмӕ уый хорз у. Шамилӕн иу дзӕвгӕ афтӕ лӕууыд мӕ цуры ныфс ӕмӕ мӕ тых нӕ саст. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыцы хъуыды уӕ куыстӕн у девиз. Уый нӕ куысты, уымӕн дӕр гӕнӕн нӕй. Уымӕн иу хатт ма иу ӕфхӕрӕн ныхас дӕр хӕсыртаз никӕмӕй фехъуыстам. Афтӕ вӕййы, цӕмӕ хъӕуы, куыд хъӕуы, зӕгъгӕ, нӕдӕр нӕ уарзта, нӕдӕр ӕм нӕхиуӕттӕ, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм куыст уым сабыргай ома ӕдзынӕг хъӕуы аивады уӕддӕр ӕвзаджы кой кӕнӕм, нӕ ахӕм ӕртӕккӕ хӕст аразын дӕр нӕ хъӕуы, кусын ыл хъӕуы. Кусгӕ та дӕхӕдӕг йӕ зоныс, ахӕм фестивальтӕ куыд зын кӕнӕн сты ӕмӕ цас фыдӕбон кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ нӕ фарсмӕ дӕр ӕрбалӕууыдысты ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр бузныг зӕгъын. Абон нӕм чи кӕсы, кӕмӕй чи хъусы, уымӕн ӕмӕ уый, зӕгъӕм, афтӕ фыццаджыдӕр Уӕрӕсейы хицауад, ома Фысджыты цӕдисӕй кӕй банымадтой хорзыл, уый махӕн тынг тынг кады ныхас у. Уымӕн ӕмӕ ӕз дын иу хатт ма зӕгъын, Дагестаны дыууиссӕдзӕм хатт цӕуы. Махӕн ӕртыккаг хатт ма сӕ ӕмвӕз сӕвӕрдтой, ӕрмӕ домӕй хуыздӕр цы Валера, нӕ ныхасӕй тынг райгонд дӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм октябры мӕй, иуӕй Къостайы бонтӕ уыдзысты, иннӕмӕй фестиваль цӕудзӕнис ӕмӕ ног нӕмттӕ кӕй байгом кӕндзыстут, уымӕй мӕ стыр ныфс ис. Бузныг, Лада. Цы кӕнӕм, уый иумиагӕй кӕнӕм, иумиаг Ирыстонӕй кӕнӕм. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ахӕм хъуыддаджы йӕ бон куы ӕрбалӕудзӕни, йӕ бон кӕмӕн нӕ, уый та арфӕйы ныхас зӕгъдзӕни, фӕлӕ сӕйрагдӕр у ирон ӕвзагы хъуамӕ парахат кӕнӕм ӕппӕт адӕмты хсӕн дӕр. Ирӕм, ӕвӕццӕгӕн, стъӕлфсывӕрӕм бузныг. Бузныг, Стыр бузныг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ рӕстӕг уӕ хъарм къонаты кӕй арвыстат махимӕ, уый нын ӕхсызгон у, мӕн ӕмӕ нӕм кастыстут. Ӕрдзы хивӕн митыл дзырдтам, фӕлӕ уӕ зӕрдыл дарут, цыфӕнды фыдрӕстӕджы фӕстӕ хур кӕй ракӕсдзӕн, уый. Емӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ райсом уӕ бонӕй хуыздӕр уа, райдзастдӕр. Зӕрдӕлӕууӕн ныхӕстӕ зӕгъын синоптиктӕ дӕр, афтӕмӕй уал нӕ ног фембӕлдмӕ, уый та уыдзӕнис йӕ рӕстӕгыл, дыууын фыццӕгӕм апрелы, 19 сахаты ӕмӕ 30 минутыл.